sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame meie e-poe www.nukud.ee ühte populaarsemat toodet. Hama helmed midi, öökullid. Lõbus helmeste komplekt võimaldab sul korduvalt luua mitmesuguseid lõbusaid kujutisi ning neid triikimise abil omale alles jätta. Kasuta erinevat värvi helmeid, et kokku panna kirevaid figuure, nagu näiteks linde, loomi, inimesi, puuvilju või hoopis midagi muud. Sinu fantaasia rakendamiseks on komplektis olemas näiteks ligi 1100 helmest, kaks värvilist alust, juhendid ja triikimispaber. Arenda oma kunstioskuseid põneva Hama helmed midi öökullid komplektiga ning naudi kauakestvat mängurõõmu. Tule külasta meid aadressil nukud.ee ja leia tutvustatud toode. Nukud.ee, sinu lapse mängunukud ühest kohast.